Optimus Prime. Prime, make something of yourself. Siemano gracze Rise of Kingdoms, wybaczcie, że mnie nie było dość długo z tego względu, że no z 2-3 dni nie mieliście filmików. Byłem po Amsterdamie, mieliście live'a w sobotę, jeżeli chodzi o Amsterdam. Nie dane było mi jakby tak to wszystko wam pospinać, żebyście wcześniej mieli, że zanim ja zacznę walki, żebyście mogli sobie tutaj wszystko obejrzeć i też żebym wam opowiedział trochę o tym Amsterdamie. Powiem offen, było nieźle, naprawdę. Fajne osoby się poznało. Dużo graczy, z którymi się kiedyś tam spotkało na walkach, parę lat wstecz, czy tam 5-6 lat temu. Rozmawiałem z 2 takimi graczami, z którymi kiedyś tam graliśmy. Okazało się, że graliśmy w jednym królestwie. Nawet się wymieniliśmy tam informacjami a propos jak tam nasze, jakby to powiedzieć, starzy królowie sobie radzą. Naprawdę było fajnie. Poznało się dużo graczy z królestw takich jak 2489, 1029, tam z 22117, nawet był chyba, jak dobrze pamiętam, była jedna z osób, która mi nawet mówi: o, ty do nas składałeś podanie. Tak, składałem, ponieważ zapraszaliście. Mówi: tak, była taka sytuacja. No i wtedy co wam też opowiadałem, że ostatecznie tam nie dołączyłem, ale pamiętali. No i fajnie, poznało się też ludzi, których normalnie bym pewnie nie poznał od tak, bo poznałem m.in. babę, był z żoną, nie był akurat może do końca, ale przez jakąś większą chwilę był tam. Fajnie było z nim tam też zrobić sobie zdjęcie. Na starcie też się poznało Cortexa, bo Cortex też, jakby tak powiedzieć, był na tym spotkaniu, pomagał w sumie tam troszeczkę ekipie z Lilith trochę przy organizacji, ponieważ on nam wręczał te wszystkie, jakby takie powiedzieć, takie startowe informacje dotyczące całego main eventu. No i co? Może przejdźmy od razu do tego, ja wam pokażę najpierw może zdjęcia, bo dzisiaj będzie taki odcinek bardzo duży, to nie będzie tylko Amsterdam. Ten odcinek będzie, tak mi się zdaje, że będzie długi, bo porozmawiamy sobie o tych update'ach, porozmawiamy sobie o tych informacjach, które Lilith wypuściła, te, które my mieliśmy między innymi na spotkaniu. Mieliśmy w Amsterdamie, to też niektóre rzeczy już dostaliście trochę wcześniej, czy po Amsterdamie dostaliście już w internet, dostaliście też filmik, który też omówimy, gdzie deweloperzy mniej więcej już tam pokazują, co się dzieje. Omówimy sobie chyba też temat związany z tym nowym typem prowadzenia marszy, jak dobrze zrozumiałem, bo jeszcze go tak nie przeglądałem, odpalimy sobie w grze, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No porozmawiałem sobie o tych wszystkich nowościach, ale najpierw chciałem się skupić na Amsterdamie. Tak jak widzicie, tutaj już jeden z takich gadżetów, to zaraz wam zresztą przybliżę, będziecie mieli kamerkę ze mną i z tym, co tam udało się zdobyć. Będziecie mieli, jakby tak powiedzieć, na wszystko ładnie widoczne. Przede wszystkim w Amsterdamie to, co mnie zaskoczyło, jak tam przyjechaliśmy, to, że naprawdę fajnie się przyjemnie z ludźmi rozmawiało po angielsku, gdzie ja akurat się bałem, że mój angielski, wiecie, nie jest na jakimś top poziomie, nie będę ukrywał, ja nie uczyłem się angielskiego, jak chodziłem do szkoły, ja miałem niestety inny język, ale naprawdę fajnie się dogadało. Wiele osób mi mówiło, że spokojnie jest okej, pogadaliśmy troszeczkę. Zresztą widziałem, że było paru takich nawet większych graczy, którzy mieli tam małą barierę językową, też się tak nie do końca fajnie było im wypowiedzieć, ale naprawdę fajnych ludzi się poznało, między innymi też Agus. Tutaj w filmiku akurat nie pokażę z Agus, bo tam był taki specjalny filmik dla pewnej osoby. Ta osoba i królestwo tutaj 380 wie, o co chodzi, więc tego nie będziemy tutaj może poruszać jakoś bardzo. Ale fajnie, że się poznało też Leo. Z Leo też porozmawialiśmy a propos dowódców. Tutaj akurat ja, Hanzy, rozmawialiśmy dość długo z Leo i z jednym z jego, jak to powiedzieć, też chyba współpracowników, tak to nazwijmy. Nie pamiętam imienia, wybaczcie mi. Kojarzę tylko Kevina i Dachu, którzy byli tam, i oczywiście Agus. Ale porozmawialiśmy o Leo, porozmawialiśmy właśnie a propos Kazimierza Wielkiego, z tym, że no troszeczkę słabo, że tak wielki król jednak, który coś tam, nie coś, no ale walczył tutaj, jeżeli chodzi o naszą Polskę, no został potraktowany jak farmer. No i
Wiem, że Hanzo bardzo to fajnie tam przedstawił im. Ja też trochę tam z Leo o tym porozmawiałem. Porozmawiałem ogólnie z Leo na parę tematów. Ogólnie też gadaliśmy o Zenicie. No, parę ciekawych tematów. Wiem, że tam Hanzo narzucił parę takich fajnych tematów też, które on zaobserwował w grze i też stwierdzili, że to fajnie, że to trzeba przemyśleć. Wiem, że tam niektóre rzeczy chyba sobie gdzieś tam zapisywali. Ale fajnie było po prostu z takim, wiecie, ludźmi porozmawiać, którzy też widać, że ich coraz bardziej interesuje to, co gracze mówią. No i w ostatnim czasie zauważyłem też poprzez content kreatorów, że też ich zaczyna interesować to, co mają też, no, ich youtuberzy do przekazania. Już nie mówię o ankietach, bo ankiety coraz częściej widać, że te ankiety troszkę inaczej wyglądają. I jakoś zwracają na nie uwagę przy tam jakikolwiek opcjach aktualizacji. Więc naprawdę fajnie to wszystko wyglądało. Ogólnie to, co tam zorganizowali, możliwość nagród, w ogóle tam, co się udało ponagrywać, to, że można było fajnie się tam zintegrować z innymi graczami w teamach, coś tam zagrać, powalczyć. Nie mam ze wszystkiego zdjęć, bo naprawdę nie miałem jak wszystkiego robić, bo przez cały czas coś tam się działo. Po tym, jak film dla was zrobiłem live'a ogólnie z tego, co tam się działo w Amsterdamie. Będziecie mieli link jak coś w opisie, jeżeli byście ktoś nie oglądał, to naprawdę potem już wiadomo, przechodziła już temat gier, przechodził temat już tych minigame, też przygotowania coraz bardziej do kontynuacji tam zabawy. No i też później na koniec też były rozdawane nagrody, o których wam też trochę opowiem. Może nie wiem, czy będę miał tutaj wszystkie zdjęcia. Nie chcę publikować niektórych zdjęć, co tam gracze nam na grupie wrzucali z tego Amsterdamu, ale mogę wam troszeczkę opowiedzieć tam na tych zdjęciach, co ja mam, co mniej więcej to było. Otworzymy sobie tylko może tutaj folder, gdzie ja tu mam przygotowane dla was. Sekundka, Amsterdam, jest Amsterdam. Mamy. Tu. Na filmiku, na live jak było, to też mieliście to, że tam chyba jak robimy live'a, to Agów nawet wam machała, pytała się, czy robię live'a, mówię wcześniej, że tak, że będę robił. Wiem, że Szapla to, że tam kawałek robił, jak otwierali coś. Tu jest YSG, był też Scipio, był też Alex, tu ogólnie mieliśmy przejście do góry na taras, który też mieliście live'a, gdzie można zobaczyć większość Amsterdamu z góry. Tam było oczywiście ten Bonfire Gathering, tutaj jak widzicie dostaliśmy taki na start proporczyk, który też tutaj w sumie jest ze mną. Committee, całą jakby taką broszurkę, co tam się będzie działo. Ja tam gdzieś tu broszurkę chyba mam, to zaraz wam pokażę, jak otworzę, jakby tak powiedzieć, filmik cały. Tutaj był kuponik, który był rzucany i potem właśnie losowane były nagrody. Tak, tutaj czapeczkę coś widzę, ale to tak mówię, zaraz przybliżę i wam wszystko to pokażę. No i oczywiście był tutaj taki ten słynny drink, który chciałem też spróbować, no bo widziałem go na niektórych, jak to smakuje, nie będę ukrywał, to nie jest super drink, się tym jakoś nie będziemy jarać. Tutaj w pudełeczku u góry macie chusteczki na z Kingdoms. No tutaj macie zdjęcia akurat, jak już jeszcze wszyscy siedzieliśmy, przygotowaliśmy to wszystko, to też mieliście tam między innymi na live'ie. Tu jest zdjęcie z babą. Tutaj mieliśmy takie, oczywiście widzicie tak w stylu w Rise of Kingdoms rozpisane, jakie tam były takie przystawki, można to nazwać, bo ja będę nie zwał jakimiś obiadami, tylko takimi małymi przystawkami. Jedna przystawka tam chyba na truskawce, nie wiem tutaj akurat czy zrobiłem, była taka dobra, ale tutaj... Nie, tutaj chyba tego nie zrobiłem. No ale takie między. O, jest tarcza, chyba to jest Ryszarda, jak dobrze pamiętam. Tutaj zrobiłem nasz wielki młyn, czyli tak jak macie z żywności. Tutaj z prawej strony, jak widzicie, są takie kółeczka, tam były numerki, punkty, gdzie rzucało się woreczkami, to było jedno z tych minigier. Tu jest Joanna, czyli jedna ze statuetek, które były do wygrania. Tutaj jest akurat monetka, którą wam zaraz pokażę, no i też noteci, które dostałem. Tutaj za Joanką była taka skrzynka, to jest chyba jakby pozytywka, ale skrzynka z, jak macie skrzynkę tą srebrną, z srebrnymi kejami, złotymi i jeżeli chodzi o te z materiałami, to tam po prostu takie skrzyneczki były do wygrania, no do zdobycia. O, tutaj macie akurat, że kiedy rozdawali pierwsze nagrody, no to tu była, do wygrania była ta poduszka i właśnie te skrzyneczki.
I tutaj potem było oczywiście ta statuetka Kao Kao. No to akurat mi zdjęcie nie wyszło, to było akurat z baneru, który mieliśmy nad. Tu jest już zdjęcie z Cortexem. No i teraz przechodzimy do tych informacji, które nam tutaj wrzucali, czyli upgrade kombatów, no to upgrade marszów w ataku. Zresztą to już mieliście pewnie na filmiku pokazywane z tego, co widziałem, co Lee potem rzuciła. Jak to mniej więcej tutaj wyglądały te walki, prawda? Jak tam niby ta mechanika ma działać. Zresztą to sobie zaraz przeanalizujemy w późniejszym filmiku dotyczącym właśnie tego, jak niby to, jakie to na skali ma działać. Niby to ma coś odmienić Rise of Kingdoms. Nie wiem, czy to będzie nam dawało jakieś plusy czy minusy. Mi się zdaje, że ta akurat mechanika to w życiu jest fajna na barbarzyńców na ruinach, że automatycznie będą zbijać nam barbów, ale nie wiem, czy w Openie to się będzie to. Ja osobiście wolę klikać, ale zobaczymy. No widzicie, barby też wprowadzili nie na wszystkich królestwach, u mnie na przykład nie ma, te pionierskie i niektórzy se chwalą, niektórzy nie. Tu jest awatar, który dostaniemy prawdopodobnie chyba po aktualizacji, powinien za niedługo nam wskoczyć, ponieważ on chyba był w awatarach, z tego co mi pisał tam Mauz 2489, to mi pisał, że on się już pojawił, więc powinniśmy go mieć. Nowa optymalizacja, no to wiecie o tym, że będzie KVK będzie trwało krócej, to już było zapowiedziane do jakiegoś czasu, więc też dobrze, bo będzie ten okres tutaj przygotowawczy, to będziemy też mieli na filmie z Rise of Kingdoms, który też to omówimy. Ten okres przygotowawczy przed kolejnym KVK, jeżeli chodzi o migrację i tak dalej, będziemy mieli troszeczkę dłuższy. No i to, co się z jednym z tych rzeczy, które się najbardziej podobało, no to jest to, że tytuł Roja możemy po prostu wrzucić i gość automatycznie jest baniszowany ze wszystkiego. Nie może nam kraść MG, będzie blokowany, jeżeli chodzi o flagi, jeżeli chodzi o farm killing, nie wejdzie do Z4, kiedy KVK zacznie. Po prostu taka osoba jest całkowicie, jakby tak powiedzieć, wykluczona i fajnie, że coś takiego wprowadzili. Mam nadzieję, że tych tytułów będzie na przykład można rozdać, nie wiem, z 5, bo jeżeli mamy takich 5 Road albo osoby, no to fajnie, żeby po prostu na takim czymś siedziały. Na takim tytule. Tutaj jak wczoraj zdjęcie jest niemrawe, ale to tu Soleiman mi tak po prostu przesłał, bo ja wtedy nagrywałem, a on mi tam zdjęcia robił. No go poprosiłem, że jak będzie coś miał, to mi podesłał. I jak wiecie, będzie tutaj zmiany te wizualne, jeżeli chodzi o miasta. Będą też troszeczkę tutaj te atrybuty dopasowane, także na przykład będziemy, z tego co zrozumiałem, jeżeli coś wiecie inaczej, bo to też było w update'cie, no to, że będziemy na przykład mogli być Grecja, mieć na przykład atrybuty z innego, jakby tak powiedzieć, z innej cywilizacji. No i zobaczymy, jak oni to wprowadzą, bo to jest wiadomo takie bardziej przyszłościowe z tego co wiem, chyba że to już wprowadzą teraz. No to tu już akurat widzieliście to upgrade control, tak. Tu już mamy, tu już wam wszystko pokazałem pod tym względem, a tutaj z tych nowości, które mieliście, też poczekajcie, ściągałem wam tutaj też opcję surowców. Nie, przejdziemy dalej, przepraszam was, bo chyba mi się tutaj coś nie przeszło dalej. Aha, to mamy chyba 2 zdjęcia nawet takie, dobra, nieważne, przejdziemy dalej. Też będzie ten Season Akalime system, czyli ten nowy system jakby tego Akalime'u, czyli zdobywać punktów. Nie wiem, jak to będzie funkcjonować tak do końca, bo jak widzicie, tutaj będą dodatkowe nagrody za tego Akalime'a. Będzie to wprowadzane chyba na od przyszłego KVK, przyszłych zapisów. Nie wiem do końca jeszcze kiedy, bo jeszcze tego nie mieliśmy informacji, ale też będziecie mieli tutaj napisane, jaki był najwyższy nasz Akalime, prawdopodobnie na KVK. No i tutaj jaki mamy zrobiony Akalime w tym momencie i jako tak to rozumiem, to czy to będzie jakby taki dodatkowy atrybut. Za co to będzie, jak to będzie liczone, nie wiem, bo nie mam bladego pojęcia, jak oni to będą przeliczać. Ciężko mi jest tutaj na to odpowiedzieć, jak to będzie. Jeżeli ktoś z was wie, no to oczywiście dajcie info. Bo tak nie do końca też widzieliśmy na tym spotkaniu. Wprowadzają system, który ma nam tam jeszcze jakoś to pomóc przy jakby tak chyba sprawdzeniu, nie wiem, naszych aktywności na poprzednim KVK. Ja to tak to rozumowałem. To są akurat zbliżenie, które zrobił Soleimar. Nev Update, Nev Content.
nowy gameplay, ale zaczniemy sobie najpierw od Arki Ozyrysa. Arka Ozyrysa będzie miała zmianę, pojawi nam się między Sky Altara, Shrine of Altar dodatkowy boss spawn, który będzie tam dało nam, chyba jak dobrze zrozumiałem, buffy, czyli będziemy wtedy mieli jakieś lepsze możliwości podczas walki, w zależności oczywiście ile nam się uda tego bossa tutaj zbić i jak to po prostu zrobić. Jest coś to ciekawe, bo tutaj jeszcze mamy coś takiego jak ABC i teraz pytanie, nie wiem, czy on się będzie spawnował tu i tu, czy jednocześnie? No nie wiem, to prawdopodobnie będzie coś nowego, pewnie tam coś w filmiku jednym, tym właśnie 8 minutowy, co Lid wypuściłem, może tam coś być o tym powiedziane, to sobie to też przeanalizujemy. Event Alysian Treasures, czyli to, co już tam przerabialiśmy na aktualizacji. Będzie to event, który tutaj wiadomo będziemy mogli zdobywać za nagrody i sobie go rozwijać do najlepszych skrzynek. Nie wiem, jak to do końca będzie działało, bo jeszcze takiej informacji nie mam. Jeżeli wy wiecie albo skądś macie przecieki, to dajcie znać. No i tu oczywiście tu jest też pokazane, że no, będą meloniki, więc wracają melony na 7 lat rajdówki, to jest na rocznicę. No i voice chat, to co zostanie, albo zostało już wprowadzone, zaraz zobaczymy, bo chyba wiem, że to miało być wprowadzane, że będziemy mogli właśnie voice chat z kimś sobie porozmawiać w grze, bez na przykład Discorda, to też jest moim zdaniem fajna opcja. No i Resources Trader Hub. I to akurat, sorry za zdjęcie, będziecie we filmiku, będzie to wyglądać troszeczkę lepiej, będziemy mogli za specjalne, jakby tak powiedzieć, walutę wymieniać sobie na surowce. I teraz pytanie jest takie jedno szczegółowe, czy to będzie waluta, którą będziemy gdzieś tam zdobywać, na przykład KVK, tak? Mamy tą walutę, wiecie, na Tide of War, gdzie wymieniamy te surowce, czy nie będzie na takiej zasadzie, że będziemy zdobywać tą walutę i potem za to, ile zrobimy, weźmą tam KP i ten będziemy mogli sobie na przykład kupić te surowce, które potrzebujemy. Ja bym obstawiał, że tak by to było. Też jak rozmawiałem teraz z niektórymi graczami, to też nie do końca mówię. Niektórzy mówią, a to pewnie jakieś zapaczki, będziemy zdobywać te dodatkowe monety. Nie wiem, ja mi się wydaje, że to sensownie byłoby rozwiązane tak jak jest na Tide of War, czyli za to ile ty zagrasz na KVK, ile zrobisz KP, ile tych punktów pozdobywasz też, tak jak jest na Tide of War, ty będziesz mógł po prostu potem to przeznaczyć właśnie na wymienienie sobie surowców. Tutaj na filmie, na tym obrazku wygląda, że to jakby to było na nieskończony ilość, nie? To jest jeszcze jakiś refresh. No i też będziemy mogli sprzedawać surowce. To jest drugi temat. Nie tylko kupować, ale i sprzedawać. No, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Shop, tak jak widzicie, będzie tutaj zaktualizowany, ta kustomizacja, czy będziemy mogli tutaj sobie Neptune Tape 4 kupić za 5 tych specjalnych jakby takich Lion Coinsów, to tak wygląda jak Lion z Lannisterów, tak mi się wydaje, chyba że ja tutaj mam słaby screen. No i będzie można kupić też za te coinsy dodatkowe jakieś, no legendarne na przykład skórkę związaną z Ligą Ozyrysa. No oczywiście też surowce, ale surowce mi się zdaje, że w ogóle nie opłacam. Myślę, że też to będzie jakiś taki dodatkowy do kosmetyku i będzie można to sobie, wiecie, jakoś kupić za pakiety, tak obstawiam. No zresztą tu widzicie, jak to będzie można zdobywać. Ile tutaj punktów, żeby mieć za... Ile potrzebujemy progres? Aha, że możemy 10 razy 5 minut po aratku. Pytanie, czy to jest właśnie to, co oni mówili o Zenicie, czy nie, bo ja znowu widziałem inny screen dotyczący Zenita, więc ciężko mi się do tego odnieść, czy to jest to samo, bo tutaj widzicie, jakby to rosło. No i nowy Zenit. Nowy Zenit też macie tutaj na filmiku. Od razu wam pokażę. Już z efektem, jak on działa. No i oczywiście awatar, no top 6 trzeba walczyć, top 5 trzeba walczyć o to. 45 milionów to będzie na pewno, tak przypuszczam, żeby zrobić za nic. 40 milionów będzie trzeba zrobić, żeby mieć ten efekt, ten efekt specjalny, który nam tutaj się pojawia. Zresztą zaraz sobie to też przeanalizujemy, pokażę wam jedną rzecz a propos tego efektu. Poczekajcie. W grze. No i tak wygląda, jak jest na bez tego dodatkowego efektu, nie? Czyli bez tego zdobycia. A tak wygląda, jak jest w użyciu z tym efektem. No troszeczkę to jest troszeczkę jaśniejsze. Tak jak opada, to się bardziej to jest kolory, jakby tak zmieniają i tutaj dochodzi do taka
Aura właśnie, tak widzicie, według zamku. Fajne, no nie będę mówił, że głównie słabe, bo mi się podoba. No i chyba ramkę, nie wiem czy tam widzieliście, ramka powinna być chyba gdzieś tu na dole pokazana, tak. I tak będzie wyglądać ta nowa ramka, nie? Jeżeli chodzi o to. A co do awataru... Zaraz zobaczymy, czy już awatar wprowadzili. Może być tak, że już wprowadzili. Tak, jest ten nowy. O, będę musiał chyba zmienić ten. Będziemy jakoś inaczej zdjęcie dopasować, nie? To jest ta zwykła, a... O, skórka z Amsterdamu. Czyli teraz trzeba tylko poczekać, jak będziemy mogli ją używać. Fajnie. No, ale ta mi się bardziej podoba. Wiadomo, to będzie... O, tutaj już czeka na żeby sprawdzić to ustawienie marszowe. No, ale wracamy do tematu. Tak wygląda ten Zenit, tak jak widzieliście. A tutaj macie filmik z KVK. To Synowie Troi. Synowie Troi. I powiem wam tak, że ja jak to zobaczyłem pierwszy raz, mówię, kurde, fajne to, nie? Puścili coś fajnego, będzie co robić. Plans to restricted professional playloading i boty farming, to też to było tak, tylko nam poinformować, że mają plany tutaj to, jakby tak powiedzieć, ogarnąć. No, coś będą wdrażać, nie ma co ukrywać, że nie, bo będą coś wdrażać na pewno. Ale na pewno, jeżeli chodzi o KVK nowe, no to mogę wam powiedzieć to, co wiem, bo my naprawdę tam debatowaliśmy nad tym, co to będzie. Na początku myśleliśmy, nowa cywilizacja, będzie Achilles, czy Achilles, mówiliśmy o Hektorze i Parysie, tak, dwóch synów Troi, myśleliśmy, że to wiecie, no, dwóch synów Troi, no to według tego, no to Hektor i Parys. Ale z drugiej strony mamy dwie strony konfliktu, no to Achilles z Hektorem by bardziej pasował. No i teraz pytanie, jacy to będą dowódcy, bo to będą dowódcy przy nowej, jak myślicie? Cywilizacji, oczywiście. Prawdopodobnie to będzie nowa cywilizacja Troi, to nie będą Persowie, jak niektórzy myśleli, ja też tak myślałem, że może wprowadzą Persów, bo o tych Persach się już mówi i mówi. Lecz no będzie to Troja, więc automatycznie ta Troja bardzo fajnie się tutaj moim zdaniem wedrze. No i wchodzi nam oczywiście nowa cywilizacja, wchodzą nam nowi dwaj dowódcy. Nie mam bladego pojęcia, czy to będą dowódcy z Sokowi, czy na KVK 1, to jest w ogóle game changer, nie mam bladego pojęcia. Na pewno jest jedna ważna rzecz, że pojawia się nowe KVK, o tym sobie zaraz tutaj jeszcze pomówimy, przejdziemy dalej, bo tutaj macie pokazane akurat jak już po spotkaniu, co będzie wrzucane. Oczywiście nowe cosmetic, nowe atom cosmetic będą dodawane. Tutaj macie buy scan pulse resources with special tokens, sellers will receive games in exchange. Ciekawe, jak to będzie wszystko wyglądać. Czy to, co już przerabialiśmy. No i tu macie ten nowe KVK Story. Troja Horse, KVK Tactics, Rewolucja, Olympia Arena, będzie nowa. No i oczywiście tutaj mamy Blessing of the Greeks, też jakieś nowe rzeczy do odblokowania prawdopodobnie na KVK. Tu macie to, że te 16 dni, jakby tak powiedzieć, nam znika, więc mamy więcej czasu właśnie na przygotowanie się do KVK. Tu widzicie, jak ten mniej więcej Combat QL Optimization, jak to Upgrade Attack March, jak to ma wyglądać, gdzie będziemy mogli jakby to wypuszczać, gdzie on ma mniej więcej atakować, no ale to będzie już na tym słowaku, to zaraz sobie to przerobimy. Nev Game Mode, no tutaj widzicie Nev Anniversary Event, który nam się pojawia, to też 23, czyli wiecie, że 23, tak jak wam mniej więcej mówiliśmy, że gdzieś za 2 tygodnie ten rocznice się pojawią, bo ja tak wam mówiłem, kiedy nagrywaliśmy update'a, że gdzieś do 2 tygodni trzeba poczekać. No i oczywiście Revamped Arc Oasis, czyli nowy skill, Natural Enemies, czyli ten boss, nowe skille będą. No, dużo ciekawych. Lilith przez cały czas coś rozwija. Tu macie, wybierz jakąkolwiek cywilizację i style. Cywilizacją Buff will no longer be
tied to its actual style, mix and match your hard content, czyli możesz wymaksymalizować, jeżeli chodzi o wymieszać tutaj sobie nacje i też twoje skille. Guaranteed Zenith of the Power i tak widzicie tutaj, bo tam na filmiku, na tych screenach to jest, nie wiem, czy to jest 5 czy 8. No jeżeli to jest 5, to by się wszystko zgadzało, nie? No ale no zobaczymy, jak ten Zenith się pojawi, no ale tu będziemy jednak, jak zrobimy więcej, no to wiadomo, że kupimy Echo of Eternity, czy ten efekt motywu, ale też te materiały mnie tutaj, które interesują. Voice chat, o którym już rozmawialiśmy. O Kerouacu, że jest opcja zmniejszenia go od 50 do 30 stage'a, mówiłem wam już ostatnio, teraz my będziemy mieli chyba dokładnie, kiedy ja wam nagrywam ten filmik, to jest dzień przed Z5, więc prawdopodobnie będziemy mieli tego, czy nie będziemy mieli chyba jeszcze tego Kerouaca do 30 stage'u, będziemy musieli 50 robić, jeżeli będzie inaczej, no to dam wam info, no i też Arms Training będzie troszeczkę zmieniony. I tak to wyglądało w tych informacjach, które do was wypuszczała Lilith poprzez Facebooka, Instagrama i tak dalej. A my przejdźmy sobie teraz do tego, co tam mniej więcej, no, udało się wyciągnąć, jakie tam nagrody mieliśmy. Jak widzicie, mamy nową koszulkę Rise of Kingdoms, już taką rocznicową. Nie wiem, czy monitor dobrze pokaże, a może tak wam zrobię, żeby wam lepiej było widać. Tak, widzicie wszystko, jest elegancka, fajna koszuleczka. Kolejna z Roka. Tak jak widzicie, tu jest ta czapeczka, może tak pokażę tu, czekajcie, ten trochę mi się zasłania, o, tak widzicie, jest ta czapeczka, jak akurat wziąłem z Archerami, a jest taka na słońce, albo jak ktoś tam lubi na biwaki sobie leżeć i pod drzewkiem mieć założone na oczy. Wziąłem z Archerów, bo kawalerii i piechoty pierwsze nie widziałem, potem były chyba taczki, więc mówię, dobra, już biorę łuki, nie chcę mieć taczek, nie? Co tu jeszcze mamy dalej? To co dostał każdy z nas, kiedy kończyliśmy przygodę w Rise of Kingdoms. Oczywiście to co jest, to co wam pokazywałem tutaj, to zaproszenie, znaczy takie oficjalne zaproszenie, etykietki, które dostaliśmy. No i tutaj takie w ładnym pudełeczku, każdy z nas miał opisane za spotkanie, że po prostu się pojawili na Community Bonfire Gathering by Optimus. Bardzo ciężkie, nie będę ukrywał, bo ja jak wracałem z Amsterdamu do Krakowa, to no sprawdzali mi te wszystkie gifty, bo się bali, że coś przewożę. Wiecie, z Amsterdamu lubią pewnie kolor zielony przewozić. Tutaj jeszcze był taki notatnik z Rise of Kingdoms do wyciągnięcia. To akurat wygrałem z tej loterii, gdzie tam niektórzy, wiadomo, zdobywali poduszki, co tam było? Aha, rzeźby. No Cortex akurat jeszcze tam zdobył jeszcze fajniejszą nagrodę, ale nie będziemy o tym mówić. Tutaj mieliśmy taką, nie wiem jakby to nazwać, Rise of Kingdoms, jakby taką przywieszkę specjalną, którą możemy sobie przypiąć. Nie wiem, czy ją dobrze widzicie. O, teraz będzie lepiej. To było do wygrania, do zrobienia takiego bingo. I tu mieliśmy pytanie, take picture with four other governators, czyli zrób zdjęcie z 4 zarządcami, czy tam ze znajomymi. Mieliśmy znaleźć osobę, która ma Artura na ekspertyzie, to było łatwo. Znaleźć osobę, która ma 20 bilionów KP, to mieliśmy Babę i Soleimara. Znaleźć Archer Mina, to mieliśmy kolegę z Niemiec, nie pamiętam z którego KD, wybacz. No i znaleźć kogoś, kto ma 200 milionów powera na spotkaniu, no był Baba. Tutaj mieliśmy jeszcze takie zadanie Picture with Allies Corporate, czyli z tym, żeby z tego co chłopaki tam tłumaczyli, to żeby znaleźć kogoś, kto ma w Alliansie tam taką inny znaczek. Kurde, nie pamiętam jak to do końca, bo to pokazali nam i oznaczyliśmy. Zrobić sobie tam zdjęcie z kimś, kto był, znaczy z 2 osobami, które były w 2024 na spotkaniu w Rise of Kingdoms. No to był Frugi, był Cortex, więc też miałem odhaczone. Znaleźć kogoś, kto jest Heroic Anthem na KV-ka, co sam byłem. No i znowu znaleźć kogoś, kto wygrał Ligę Ozyrysa. Też mieliśmy paru graczy, oczywiście z 2377, z 1903, więc to było proste, to bingo. Potem na minigrach mogliśmy wygrać różne, jakby tak powiedzieć, rzeczy. No ogólnie tutaj, jak zobaczycie, taką mieliśmy broszurkę. No i tutaj też mieliśmy do wygrania różne rzeczy.
Nie wiem, czy tam ładnie widać. Ładnie widać? Chyba tak. Mieliśmy do wygrania różne rzeczy z minigier. Commander Canvas, czyli to było, gdzie wypisywaliśmy dowódców. Ktoś wypisywał, no i musieliśmy odpowiadać, czy ktoś na przykład pisał rally garnizon, no i ty musiałeś, przepraszam, było garnizon piechoty i ty musiałeś powiedzieć dowódcę, kto zrobił więcej na czas, ten zdobywał, najlepsi zdobywali tam gemy, dodatkowego coinsa, tym coinsem się rzucało do maszyny, tak się wyciąga z zabawki, wiecie, jak w te pluszaki, co łapie, jak to się w tej historii był szpon, łapie się zabawkę, no tam mieliśmy kulki do wyciągnięcia, mi się udało raz wyciągnąć, ja tam wyciągnąłem chyba, tak, ja wyciągnąłem taką Gorgo, ta Gorgo, nie wiem, to jest jakby jakaś taka przywieszka. No oczywiście gemy, oprócz tego 1v1 Shuffle Board, to była taka gra chyba typowo chińska, gdzie każdy miał po 5 takich żetonów i strzelał jakby z takiej gumki przez taką małą otwór. Musiał, ten, który przebije najwięcej, ten, który przebije wszystkie kulki na stronę drugiego, ten wygrywa. Ja to akurat wygrałem, więc też tutaj zdobyłem takie, znaczy to dostaliśmy, ale taki jakby tak powiedzieć kodzik mieliśmy na 3000 gemów od Lilith. I potem się im pokończyły, spisywali nasze ID i tam, gdzie na przykład wygraliśmy, tak na przykład mam tutaj, że wygraliśmy te zadanie, no jeden akurat przegrałem, to tam albo mogłem na przykład wziąć sobie złotą główkę, którą, jak wiecie, już mam, ale stwierdziłem, że ja w takim wypadku, jak mam złotą główkę, no to ja sobie wezmę, co ja sobie tu wezmę? Żetonik. I to był taki żetonik na 7 lat związany z Rise of Kingdoms. Mi się zdaje, że jest fajne, w takim fajnym opakowaniu. Zawsze coś innego. Po co mi tam... Musiałbym przywieźć wtedy 2 złote głowy więcej. Więc jedna mi starczy. Po Boomfire'ze. Zresztą ostatnio wszystkie rozdałem tak samo na spotkaniu w Katowicach. Bo po co mam brać kolejną, jak już mam. No i tutaj jeszcze taką... Nie wiem, czy kojarzycie, awatar z sokołem, taką przywieszkę gdzieś tam do kluczy można sobie wrzucić. No i tam na koniec też, jak szliśmy, że tak powiem, do domu, w tej paczuszce, torby tutaj nie mam z Rise of Kingdoms, ale tak fajna torba też dostaliśmy z Roka. No to tu macie, z tego co tutaj wywnioskowałem, no to do gry pokera. To jest waluta ogólna żetonów. Ja akurat to miałem sprawdzane na lotnisku. To mi sprawdzali najbardziej, bo musiałem to pakować. Chciałem to zostawić na opening dla was, żeby tego nie było open. No ale co, no nie udało się. No oczywiście klasycznie karty, które znacie, bo wam kiedyś pokazywałem przy Boomfire'ze. No i coś, co mojemu synowi się spodobało akurat. Magnesy na lodówkę, gold, żywność, kamyk, drewno i rubinek. Przyda się, fajna rzecz, moim zdaniem, że bardzo, bardzo fajne, na przykład, bardzo fajne rzeczy. Niektórzy jak powyciągali troszeczkę większe, no to mieli ciężko się z tym zabrać, no bo jak ktoś miał tylko bagaż podręczny, no to musiał nagle wykupować sobie ten bagaż dodatkowy, no bo wiecie, że ciężej jest już to po prostu sobie wziąć i przetransportować po prostu, no bo to były jednak duże paczki, tak, tam mieli rzeźby z Cao, z Leonidasa, Joanna, która się pojawiła, tam była jeszcze jakaś taka specjalna chyba rzeźba samego głowy Cao, ona chyba była rozdawana jako dodatek do chyba chyba z poduszką, już nie pamiętam z którym oni tam mieszali te nagrody strasznie. No i to, no i z tych takich, jakby tak powiedzieć, nagród, no to ja wam pokazałem wszystko. Jeżeli chodzi o Amsterdam i całe, co się tam otoczka działa, mi się zdaje, że wam wytłumaczyłem naprawdę większość rzeczy. No impreza się już kończyła gdzieś około 22:30. Oczywiście też oglądaliśmy Supreme Strife, gdzie no widziałem tam małą dramkę, ale to może to zostawię, ale to chodziło ogólnie o 2377. A propos ich tam gry, jak to tam wyglądało. Niektóre duże łele się wkurzyły. No i co? No i no było zabawnie, bo było dużo graczy, którzy byli na spotkaniu.
i się tym interesowali Supreme bardzo. Spotkałem też Bustera, pogadałem trochę z nim walczyliśmy na ostatnim KVK, więc bardzo, bardzo fajny człowiek. Naprawdę dużo ludzi spotkałem, niektórych mogę nie pamiętać ników, w grze już się wymienialiśmy informacjami z Soleimara, którego poznałem ostatnio tak nikąd, ponieważ szukałem do Suprema po prostu miejsca. Więc naprawdę fajnie się było z nim pogadać. No i spotkać przede wszystkim najważniejsze dla mnie, że spotkałem w sumie dużą rodzinę z 1, 5 czy 4 stare Blood Family. No bo ze mną było 9 osób, naprawdę było dużo, Tony był, więc też fajnie było poznać Tonego w Amsterdamie. A co do jeszcze innych gier, bo to wam jeszcze powiedziałem, bo wybaczę, wymieniłem 2 gry. Było jeszcze Royal Point Challenge, czyli mieliśmy coś takiego jak właśnie rzucanie tymi woreczkami i ten, kto z 2 rzutów, zespół dwuosobowy zdobędzie więcej punktów, ten wygrywa. Ja byłem akurat w zespole z królem 1029, którego w środę będę walczył na niego. No i Card King. Card King było typowo memory. Mieliśmy karty, te, które wam tutaj pokazałem, były porozstawiane. No, jak odkrywałeś 2 guanów, odkładałeś na bok, no takie klasyczne memory i z tego też zdobywałeś dodatkowe gemy. No, oczywiście musiałeś, każde z tych zadań było na czas, nie? Jeżeli ukończyłeś przed czasem, no to dostawałeś lepsze nagrody, nie? Długi ten filmik dzisiaj będzie. Słuchajcie, lecimy dalej, bo kolejnym tematem to na pewno jest, no już tutaj temat związany z tym, czyli to, co już wypuścili chyba dzień czy 2 po naszym spotkaniu, gdzie ta Dachu opowiada troszeczkę o niektórych rzeczach, co tutaj, tak widzicie, na spotkaniach było. Oni tu mieli filmiki, te troszeczkę starsze, bo te wydarzenia, co tutaj macie, no to jest jeszcze przed naszym Boomfire'em w Polsce. Zresztą tutaj chyba też z Dubaju są te, no jest to ta główka. No i te najnowsze aktualizacje, które tu będą wprowadzać. Dachu też oczywiście był na, nie wiem czy dobrze mówię jego imię, on też był w Amsterdamie. Pęga akurat nie było. O tych kawałka zmianach to chyba wiecie. Tak? Tak, o tym, że po prostu ta jest skrócona, no to o tym chyba wiecie, bo to już omawialiśmy. O tej redukcji, jeżeli chodzi o Lotara i Karuaka też wiecie. No i upgrade Attack March Future, no to jest to, co tutaj akurat macie i czy to nazwał jakimś game changerem. Zobaczmy sobie od razu, jak to wygląda, bo mi tutaj to Migo, o widzicie? Marsz do ataku, ok. Marsz po włączeniu przycisku marsz do ataku pojawi się, się w dymku instrukcja podczas wybierania wolnej przestrzeni na mapie. Aha, czy tutaj jak to zaznaczymy i zaznaczymy jakiś tam zasięg, to oni dostosują zasięg automatycznego ataku marszu do ataku, ok. No ale jeżeli tutaj damy, to będzie, no ciekawe jak to w balach będzie. Nie chcę tego testować, powiem wam. No i automatyczny odwrót, kiedy na przykład mamy 20%. No dobra, to nie byłoby takie złe. 20 albo 10%. Niektórzy na 50 widziałem, że chodzą. Ale to nie było już takie złe. Ciekawe jak to będzie w Openie działać. No, może to gdzieś tam przetestuję. Ale fajnie, że coś takiego wprowadzi. To na pewno będzie bardzo przydatne, kiedy gramy na telefonie. To na bank to będzie bardzo przydatne. Ten marsz do ataku. Bez 2 zdań. Nie? Więc ogólnie, no ciekawie to wygląda. Zasięg, to jest już chyba dla Welly. Nie, fajnie, że coś takiego wprowadzili. Mam nadzieję, że to da więcej korzyści niż, wiecie, złych rzeczy. Przechodzimy dalej. Acclaim Point, no to tak jak widzicie, on tutaj też tłumaczy a propos tego. You can hurt both defending enemy units, ale losing your own. Points will reward selected. Aha, czyli czekajcie, czy za te. Czyżby Merit pointsów, ok. Enjoy. Battle of the Fullers, ok. I from your desk, Charlie and Bond. Ok. Ok, czy to. Czyli co my będziemy zdobywać jakieś punkty, czy potem można było coś tam lepiej. Kurde, nie kumam tego.
Nie wiem, ja to muszę po prostu, jak to wyjdzie, to po prostu rozkminić, bo jeszcze to. No ale to już, jeżeli wy wiecie coś więcej, no to dajcie znać. Kosmetyka. O, tu jest właśnie ta Joanka, którą widzieliście, tu jest jakaś inny rodzaj złotej rzeźby. Tego nigdy tej rzeźby nie widziałem, nie? Chyba tylko unik. Atom Skin. No tu też opowiada, wiadomo, o tym, tej fontannie, gdzie zdobywaliśmy ostatnio Neptuna. Staraliśmy się zdobyć motyw Neptuna. No i tu macie to właśnie ten, a propos opis tego Zenitu, jak to będzie wyglądać, kiedy ten shop będzie dostępny oczywiście. No trzeba liczyć, 40-50 milionów będzie trzeba podrosnąć, nie? Akurat to będzie gdzieś koło pas 7. No i gdzieś tu zakręcić się będzie trzeba, no fajnie by było zdobyć też 10 maców, więcej materiałów. No zobaczymy, co się uda. No top 5 na pewno musimy być. No i tutaj widzicie, tu jest 8. Tam było 5. Czy co, Neptun kosztuje 5, to kosztuje 8. Jedno jest za 5 milionów mocy, czyli 8 razy 5 by nam się zgadzało, mamy 40. Bo tam jakby 5 na 5, no to jest 25, nie? Co, ale z tą gwarancją 12, żeby... to jest... No i tutaj macie cywilizacji Buffie, o którym też rozmawialiśmy. Nowy gameplay. Czy ten... to są co arki, okej. I tych nowych buffów i tych bossów dodatkowych. NPC, tak jak to mówili. Anniversary Event, czyli taki rocznicowy event też tu nam się pojawi. Zobaczymy, jak to będzie działało też, nie? Ale te poziomy fajne, dają czekać, co tam było. Materiały, pomarańczowe te najlepsze skrzynki nie dają tak źle. No zobaczymy, będziemy musieli to prześledzić. No i voice chat, który już nie wiem, czy już możemy przetestować, co to zaraz sprawdzę. No i tutaj with Ukraine Resources Trade Hub. Buyers will be and has a special currency. Aha, czyli to będą jakieś specjalne te. Can use the buy or such the need. In return, will fill us with recruit games. Okej. Zobaczymy. O, tutaj mieliście z tyłu tego Leonidasa, o którym mówiłem, że tam może niektórzy wygrali, nie? Zobaczmy, jak to będzie działać. To jest taki temat, gdzie to musimy zobaczyć, żeby się po prostu wypowiedzieć synowie Troi. I tu też, jak w tym filmiku mówili, no można powiedzieć offen, że no, nowa cywilizacja będzie dawała nowe atrybuty dla Siege'ów. Tak zrozumiałem. Filmik też tam chyba widzieliście. No i tu właśnie mamy te nowe patrony do wyciągnięcia. Artemis, Athena i Apollo i Poseidon. Będziemy mogli sobie, pewnie będziemy na 4, to będzie BKV-ka 4-kampowe. Jakieś manewry z koniem trojańskim. No i tutaj już tylko omówienie, jakie plany będą później. Nie, moim zdaniem ogólnie cała ta aktualizacja nie jest zła, jest bardzo ją chwalę i powiem wam offen, no rocznica się kurczę naprawdę dobrze zapowiada, nie? Naprawdę, tamten roku było miazga, w tym roku mi się zdaje, że jest jeszcze chyba lepiej, tak czuję, że kurde tutaj dosadzili jeszcze jakieś takie boom, wiecie o co mi chodzi, nie? Że dosadzili po prostu jeszcze bardziej i będzie coś fajnego. Kurczę, powiem wam, że już nie chcę przedłużać odcinka, bo chciałem jeszcze przegadać temat właśnie a propos nowych naszych dowódców, jeżeli chodzi o zbieraczy, bo chyba już tutaj powinniśmy ich mieć, tak, jeżeli, nie wiem czy słyszeliście, ale Kazimierz do nas przemówił. A jeżeli lud się ma dobrze, to korzysta całe państwo. No jest Pepin, Frank. Nie wiem, no kurde, ja powiem wam tak. Dla mnie nie interesuje mnie, co on tutaj ma. To już możecie sami sobie. Tak samo z Pepin. To są typowi zbieracze. Super, że wprowadzili ich, okej, niech będzie. Ale ja ich nie zrobię do fulla, jeżeli nie będą dostępni z tego. Jeżeli będą dostępni z tego, nie ma problemu, robimy to.
i wtedy będę miał do zbierania złota, niech tam będzie, ale nie wydam ani jednej złotej głowy na to, nie. To jest akurat, dla mnie to jest, wyjście tych dwóch dowódców to jest taki malutki scam, no. Jeżeli ktoś będzie chciał kupić i sadzić to złote głowę, to GG dla tej osoby, nie. Szkoda, że polski dowódca jest potraktowany jak zbieracz farmer, naprawdę. Trochę słowo. Nie będę omawiał, wybaczcie, ale nie będę robił specjalnego odcinka, żeby opowiedzieć o Kazimierzu, który został zrobiony z farmera i Pepin, który został jeden z tych Frank chyba, tak, jak dobrze pamiętam, Frank zrobili z niego też farmera. To jest akurat trochę takie, no moim zdaniem jest słabe, nie? I też mogę powiedzieć, że rozmawialiśmy właśnie z między innymi Leo, że dobrze by było, żeby polska kawaleria się pojawiła przy nowym dowódcy kawalerii. I zaznaczaliśmy dlaczego, kto. No, dawaliśmy troszkę takich, wiecie, impulsów, żeby zrobili coś ciekawego, naprawdę. No i co tu mogę powiedzieć? Na pewno mogę podziękować Leo, którego mieliście tutaj okazję u mnie na filmikach spotkać. Leo udało się, osiągnęliśmy moim zdaniem ten cel, który założyliśmy. Naprawdę było fajnie. Więc Leo, tutaj dla ciebie też duże podziękowania, bo ty mnie też do tego jakby zachęciłeś, żeby pojechać, bo ja byłem do tego bardzo sceptyczny, tym bardziej nikt z okolicy tak nie do końca się palił do tego, żeby złożyć podania i jechać, bo przypuszczam, nie byłoby problemu jechać do Amsterdamu, bo dostaliśmy informację, jak wam mówiłem kiedyś, że jak tylko była informacja o Amsterdamie, jeżeli my złożymy jako content kreatorzy i ktoś ze mną by jechał, no to żeby dać im znać, no bo wiadomo, że wtedy by traktowali, że we dwóch, no to też fajnie wylecieć, nie? Więc no szkoda, że akurat to tak się nie wypaliło w tym roku. Czy pojadę kiedyś na taki Amsterdam, bo takie pytanie dostałem parę dni temu. Kurde, powiem wam, że... Znaczy Amsterdam, takie spotkanie z Lilith, powiem wam, zależy się gdzie będzie, nie? W Europie. To są duże koszta. Ja uważam, że są koszta, bo wypad na 2 dni, no wiąże się z takimi kosztami. Fajna jest atmosfera, fajne przeżycie, bo to zostaje, ale no to są jednak koszta. No i na koniec, żeby było miło, otworzymy sobie skrzynki z drugiego stage'a. A dlaczego nie? Wszystkie lecimy. Co tu mamy? O, 11 tysiaczek. O, 200, przyspieszenia. O, badania przyspieszeń dużo poleciało. O, gemów. O, tyłka nie urywa, ale nigdy się nie spodziewałem, że będzie coś superowego z tego. Zawsze coś tam wpadło z gemów. No i przede wszystkim te AP pomalutku się odbijamy. Fajnie, że wpadło akurat ponad 10, bo ostatnio je zużyłem. Więc to chyba tyle? Nie, jeszcze na koniec skrzyneczkę tworzymy. A co? A koniec kontencior. Tu mamy. O. Epic. Bardziej pod Majka. Dla mnie. Obrona łucznika 3-1. Kurde, szkoda, że nie ma dwóch. Dobra, zablokujemy sobie, to muszę potem sprawdzić, czy coś nie mam lepszego. To akurat odpada. Dobra, tam to już będzie do przestrzelenia. Dobra, tyle. Dzięki wielkie. Wybaczcie, że tak długi filmik jeszcze raz, ale zapowiadałem na starcie, że będzie długi filmik o Amsterdamie, o wszystkim, co się w ostatnim czasie podziało w Rise of Kingdoms, co też nas często interesuje. Nie poruszyliśmy Suprema, wiecie jak działa Liga Ozyrysa, także... właśnie, ktoś mnie właśnie ostatnio pytał, żebym tak pokazał, jak obstawiam. Wieczne zakłady obstawiałem, tak widzicie, tutaj jest jakiś wizual, chyba, nie wiem, obstawiałem akurat albo na DS-a, albo na 2480, albo na GT. To nie było jakieś duże wygrane, jestem chyba 5K na plusie. Obstawiałem na tych tutaj, znowu w globalnych mistrzostwach. Bardziej zaryzykowałem, bo postawiłem znowu na Birów. Postawiałem na nich ostatnio, na Lizę. Teraz już raz wygrałem, znowu obstawiam na nich. Mi się zdaje, że mają dużą szansę tutaj podziałać, trochę coś wyżej. No i teraz będzie koniec. Do zobaczyska, trzymajcie się. Mam nadzieję, że wam się będzie podobać. No i zapraszam was na Z5, bo już... No, kiedy film wyjdzie, to za parę godzin będzie Z5. Trzymajcie się, hej.